Si sufres de apnea del sueño, tal vez has escuchado de una máquina que se usa para tratamiento que se llama CPAP. Pero ¿sabías que hay una alternativa que consiste de un implante que estimula la vía aérea? Hoy te explico las diferencias. El CPAP es un tratamiento que consiste de una máquina y una máscara que suministra aire con presión constante para mantener las vías aéreas abiertas mientras duermes. En cambio, el implante consiste de un dispositivo implantado quirúrgicamente que estimula los músculos de la vía aérea para mantenerla abierta, sin necesidad de máquinas, máscaras o mangueras. Aunque es muy efectivo, no todo el mundo tolera un CPAP. Y es aquí que se pueden considerar opciones como el implante que pueden solucionar tu problema de la apnea del sueño. Pero lo mejor para ti depende de tus necesidades y tu estilo de vida. Si sufres de apnea del sueño, contáctanos para discutir estas y otras alternativas para tratar la apnea del sueño.